May samanen nga nagasat nga aldaw kada kayo kakabsat. Agyaman tayo na ako Diyos, agsipod ta, agtultuloy nga binindisyonan na tayo. Tapno dayto nga oras ket agkakadwa tayo kakabsat. Adalin tayo dagiti tultulbek nga isu itinted na. Tapno maaddan tayo tinaragsak na salunat a panagbiag. No, kumustaan kayo kuma? Kadagid siya'y naglabasen nga inadal tayo kakabsat. Kadaytoy nga programa nga isu iti pagsisinarakan tayo. Kumusta kayo? Dudamagin nyo met no, kumusta ak? Iti maibagak kakabsat ket nagimbag ni Apo Diyos, God is good. Taday siya'y nga inted na nga gundaway tapno siyakket agadal. Adalet digiti sa una po Diyos sa kunto ada ibingay dayjay nga naadal. May san unay nga bendisyon kakabsat. Kitagyaman na agsipod ta ni Apo Diyos ket agtultuloy nga ititid na digiti nga bendisyon nang agpay kada tayo. Agkararag tayo kakabsat. Nayat man nakabalin amin nga Diyos abay nagdakat sa dilangit. Kada ito nga oras, agyaman kami, agsipod ta, babaen kada ito nga programa. Mabalin mi nga adalan iti napatag nga sa umama. Ket gapo kada ito nga programa, dawated mi nga ited mo iti bendisyon. Bendisyon iti panakaawat. Bendisyon iti panangidalan iti Santong Espiritu. Bendisyon o Diyos iti naragsak, kinuray pa'y nasalunat, nga biyag. Agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. Adata yun kakabsat, iti key number 10. Inikak iti Paulo na, God's everlasting covenant. Kayat ko kakabsat nga kitain tayo, digitiyay, imununan nga inadal tayo, nga isuda digiti tultulbek. Tapno maadaan tayo, dahil tarigagay ni Apo Diyos, iti may nga naragsak, may nga nasalun at apanagbiag. Umuna nga tulbek, God first. This is the master key. Dahito nga tulbek kakabsat, isuna inlukat na. Dagiti amin nga inadal tayo. God first. But seek ye first the kingdom of God. Dayjay kuma iti tarigagay, dagiti anak ni Apo Diyos. Dayjay kuma iti tarigagay mo, ket dayjay iti tarigagay ko. Nga kadigiti amin nga ramidin tayo, iyon una tayo, nga iyon una ni Apo Diyos. Di kadwa nga tolbek, orderliness is next to godliness. Naadal tayo nga uray pa'y di pinangparswa ni Apo Diyos, intednan dayjay nga prinsipyo nga adday iti kinaurnos. Gaputa dayjay nga kinaurnos, ipadayag na dayjay kababalin ni Apo Diyos. Key number 3. Happy spouse. Happy house. No naragsak digiti kasawa, naragsak digiti anak da, adday iti naragsak a pamilya. Ket no adda tinaragsak nga pamilya, itid na kakabsat dahil panagmaymaysa, panagtutunos, ket addamet dahil siya'y nga nasalunat nga panagbiag. Key number 4, what you eat is what you are. Intid niya po Diyos, uray pa di iden, iti prinsipyo, iti panagbiag. Isudadya ko natin yung Edenic food. Nga digidjay, nga sumurot kada ito'y nga prinsipyo nga edad ni Apo Diyos. Isuda digiti nasalunat. Key number 5, sealed time with God. At ako madadya tiyempo tayo, nga isuda dya pa nagkipagmaymay satay kina Apo Diyos. We call this as the meditation time. Anyaman nga oras daw, no isu iti pinilim, ta sealed nga rod. Awan to iti makasinga, awan to iti namang disturbo, inaramid mo dayjay nga oras nga sikaken ni Apo Diyos, ket agpatang.
Makisao ka ken Apo Dios gapu ka digiti araw ken karkararag mo. Makisaumet ni Apo Dios ken ka babaen ka dayjay nga nais ted na nga sauna iti nasantuan nga Biblia. Nang nangruna in the sealed time, we must remember nga dati pinili ni Apo Dios nga aldaw na nga isu iti pannakipagmaymay sa tayo nga agdaydayaw ken Apo Dios. Number 6, God said it and I believe it. That is the best. No, anyan timbaga na Apo Dios. Uri no niya pa iti baga digiti gagayam tayo. Uri no niya pa iti baga ti sabsabali. No isu timbaga na Apo Dios. Isu kakabsat iti patyente. Key. Number 7. Choose your friends. Choose your friends. Tano sino iti gagayem tayo. Kasjay met iti pagbalinan tayo. Key number 8, find grace. Dahito kakabsat ti inadal tayo iti panagbiag ni Noah, ni Noe. Gapu ka dahil nga parabor nga nasarakan na. Naitid ken kuana dahil key number 9, trust and obey. Ti adalen tayo itata. Key number 10, God's everlasting covenant. Agsubli. Kaday ito nga panaginadal tayo kabsat. Deje balangkad ni Apo Diyos. Ije Josue 1 versikulo 8. Na isurat ket basaen tayo. Daytoy a libro tilinteg. Dimto umadayo itangiwat mo. No diket iti aldaw ken iti rabii pampanunutem to. Tapno tungpalem nga aramiden akas mayalubog iti suamin nga adda ana isurat ken kuana. Ta iti kasta parang ayem to tadalan mo. Ket iti kasta addan to na imbag panagbiag mo. Ituloy ti kakabsat nga dalen. Dayjay nga kapadasan ni Josue. Ni Noah kabsat. Ni Noah, ket agsipod ta nagtalagken ni Apo Diyos na isalakan. Dayjay daong nga inparamid ni Apo Diyos ken kuana with all the specific dimensions, isu iti nagluganan na kakabsat. Agraman iti pamilyana. Iti kitext tayo, kaday toy nga key number 10, ket masarakan iti Genesis 9, versikulo 13, na isurat, ket basahin tayo, ti bulalayaw ko, ikabil ko iti ulep, ket isunto iti pagilasinan, iti may sa atulag, kanyak, ken iti daga. Ni Apo Diyos ket katungtong na ni Noah. Saan nga karkar na kakabsat? Tatikunanan ni Apo Diyos, ikabil kunto iti ulap. Anya di ikabil na. Deje bulalayaw. And he termed it, bulalayaw ko. And I will set my rainbow in the skies. Deje abulalayaw. Isu iti pangpanagnak kakabsat. It is the seal. It is the mark kadayjay nga covenant ni Apo Diyos ken ni Noah. Adalin tayo, dayjay layos. Masarakan kakabsat iti Genesis chapter 7 to chapter 9. Umuna, ni Noah simrek iti daong. Genesis 7 verse 1. Kunana ni Apo Diyos, come in to the ark. Sika, ken iti pamilyam. Tan nasaraka nga da kayo tinalinteg, iti daytoy nga henerasyon. Idin nga nakastrikdan ijay daong. Iti uneg kakabsat, iti upat apulo nga alaldaw. Upat apulo nga alaldaw. 24 hours iti uneg, iti upat apulo nga alaldaw. Pinagtudo ni Apo Diyos. Linukatan ni Apo Diyos dagiti ububog.
dagiti dandanong, ket iti lubong, the earth was covered with water. Upatapulong alaldaw. Iti uneg kakabsat, iti sangagasot 50 nga alaldaw, 5 nga bulan. Amin nga naparswa, nga si bibiyag, laksid ken ni Noah, ken iti pamilyana, ken dagiti animal, ken tumatayab nga adda, iji uneg ti daom, laglagi pentay kakapsat. Nga sakbay nga, inted ni Apo Diyos Jelayos, simrek dagiti animal. Dagiti nadalos, 7 by 7. Dagiti narugit, 2 by 2. Isu nga uray pa'y ijay daong. During the flood, ni Apo Diyos addan iti distinction na pinagsinanan iti klase digitian animal, adda iti nadalos, adda iti narugit. Saan kakabsat nga iti Leviticus? No. It is before the flood. God gave already the distinction, adda iti nadalos, adda iti narugit. Nasurok kakabsat nga 3 gasot 70 ket maysa nga aldaw nga ni Noah adda je uneg ti daong. Let's see it. Kalpasan kakabsat, iti 40 nga aldaw. Ni Noah linukatan na je tawad, at itawan na gamin je daong. Nangala iti maysa nga raven, juwak. Pinatayab na, dahi raven kakabsat. Awan tinasapulan daytoy nga raven, juwak, nga namaga adaga. Natsubli. Nang ipatulod man ni Noah iti kalapati. Awan met kakabsat, iti nasarakan daytoy nga kalapati, ang namaga adaga. That is after 7 days. Inuray manen ni Noah kabsat, iti 7 aldaw, may salawas. Nangalamanen, iti may isang kalapati, pinatayab na, dahil nga kalapati. Imay, ket adda iti ijisipit na, iti bulong, iti ulibo. Anya ti bagana ken ni Noah, addan dagiti si bibiyag. Nangalamanen kakabsat, kalpasan iti 7 nga aldaw, ni Noah iti may samanen akalapati. Pinatayab namanen. Saanen ang nagsubli di kalapati, tapay, addan iti nasarakan na nga dry land, addan nasarakan na nga si bibiyag, ket ijayen, nang rugyanan di inbagana kin ni Noah, mabaling tayon, nga rumwar. Sanangeg ni Noah, dayjay inbaga ni Apo Diyos iti Genesis 8:17, rumor kayon manipod iti daon. Iti may sa kakabsat nga nagpintas nga inaramid ni Noah. Idin nga nakaruar nakita na dayjay inaramid ni Apo Diyos iti lubong a pinarswana. The devastation, the death all around. Ngem isu ken ti pamilyana, ken digiti amin nga inkabil wenno inbaon ni Apo Dios ije daongan animal ket si bibiyag ken naisalakan da. Iti inaramid ni Noah. Noah built an altar for the Lord. Key number 1, God first. Saan nga nang nagsapol ko na? Ayan na nga iti pagbalayan tayo. Anya nga itaramidin tayo saan? Apaman ang nakaruar ni Noah. He has the master key. God first. Ket nakitungtong ni Apo Diyos kenkwana. Ket kunana, saan kuntun nga dadaelen daytoy lubong babaen iti layos, iti danong. Saanan?
Ket nangaramid kakabsat ni Apo Diyos. Dayjay tulag nga isu, dayjay kung kuna tayo nga the everlasting covenant. Nga ikabil na, dayjay bulalayaw na. I will read the word of the Lord again. Ti bulalayaw ko, ikabil ko, iti ulap. Anya dayjay nga bulalayaw kakabsat? The rainbow. Kaanong nga makita dayjay bulalayaw? Taday ito'y kakabsat, iti pagilasinan, kaanong ang makita dayjay bulalayaw? Rainbows will always come after a shower or a rain. No, adan ti tudo, adan iti uray paylaeng kakabsat, dayjay ko na tayo nga arbis, into no kitain tayo di tangatang, adda iti rainbow. Anya iti ibagbagana dayto. Ibagbagana dayjay rainbow nga ni Apo Diyos nangaramid iti maysa nga tulag. Saan laengen nga agpaay kaninuwa? Agpaay kanyam, agpaay kanyam. Nga iraman tayo kadayjay nga tulag ni Apo Diyos nga saan nantun adadaelen iti lubong babaen iti danong. Now, what's the color of the rainbow? What is the color or what are the colors of the rainbow? Naurnos kakabsat. Adda iti acronym na Roy G. Biv. Mano nga kolor? Pito. R-O-Y G-B-I-V. Roy G-Biv. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, ken violet. Idi nga adalak da ito'y kakabsat. Anya iti kayat nga sa ibaga ni Apo Diyos nga intun no makakita ka ti bulalayo. God has a message whenever a rainbow appears. By its color alone, babaen ka digiti kolor dayjay nga rainbow, adda iti message na. Laglagi pun tayo. Tuurnos na. Roy G. Biv. Red. Red is for love. Nga dati baro nga gited, iti rosas kadayjay nga ay ten nga balasang. Anya kolor na. It is a red rose. Red is the color of love. The first message is, God is love. Tuno kitaam dayjay nga bulalayaw. Agsipud ta dayjay nga Dios nga isu iti ayat. Nangaramid iti tulag, a covenant with you and with me. Remember, no nakitam dayjay nga bulalayaw. Ibagana nga dayjay ang nakitulag kanyam ken kanya. Isu iti Dios ayat. Orange is the color for healing. Gapu iti basul kakabsat, we are broken. We are broken. In our brokenness, kasapulan tayo ni Apo Diyos nga isu iti mangisublimanen kada tayo nga nananay. Broken and spilled out. Datayo kakapsat. Ngem intun no masidag tayo kana Apo Diyos. I like that song. He touched me. Gaputa ni Apo Diyos ket isu dadya kadadakkelan, kabibiligan, ken isu ti kalalaingan nga mangagas. Agsipod ta isu na ti creator tayo. He can make us whole again out of our brokenness. Isu nga into no makita jabulalayaw, I remember the second color.
Apo agyamana. Agyamana. You made me whole. Yellow is the color for understanding. Ti source iti pudno nga kinasirib ni Apo Diyos ket ni Apo Diyos laeng. I just keep on wondering. No apay nga digiti iskwilaan tayo kabsat. Nalpas man din digiti release iti boards anya. Adventist University of the Philippines, Mountain View College, Manila Adventist College, Northern Luzon Adventist College. Into no makitam kakapsat, nang runa digit top AUP and MVC. They are among the elite group of universities and colleges in the Philippines. Ranking nang ruro iti medte, uri pa iti CPA, iti nursing, they rank with among the best. Tapay na idumduma kakapsat. At da di tulbek nga itid dagiti manag di professors ka dagiti estudyante da. They will never start a class without prayer because the key, the master key is God first. Green is the color of life. Itatagab sa nagpintas ng kita. Kakatungtong ko ni Brother Leo, EJ Artacho. EJ Artacho, da kaming mapan, isup-supervise me, di EJ patrabaho ni Manong David, EJ balay na. Iti banda na iti daya, dati duwa nga poon iti salamagi. EJ likod, ada iti mangga. EJ sular, da Mirna, ken ni Brother Narding nga sa pigaw, EJ balasyo iti alad. Nagaduti sa ba, nagadumula da. Iting bagak ni Brother Leo, anyan nga nagpintas. Ta idi imay iti tudo, makitam dayjay biyag. Dayjay kakabsat po ti salamagi, it's so very colorful. Adda iti dark green, adda iti light green. No kita ngiti mangga, there are dark green and light green. Green is the color of life. Intun no agtudo, lalo ko man iti ko Northern Luzon Adventist College, no summer, they lone kakabsat, kat it's dry, it's brown. Ngem intun no umayen ti tudo, kat agbiagan digiti ruruot, you can see the beauty of the lawn. Why? Green is the color of life. Intun no makitak diya bulalayaw, kat mailasin ko dahi green, saan laeng nga ti agdama nga biyag, iti pagyamanak ken ni Apo Diyos, no di ket dahi sagot na, nga biyag nga agnanayon. God has promised nga sikaken iti siya, ikan na iti biyag nga agnanayon. Look up at the rainbow. Blue. Blue is the color of beauty and royalty. Royal blue. Natay nyo, navy blue. It's the color of beauty. God loves beauty. God's love the beautiful. Anyang nga takabsat iti kinapintas na. Ilubong nga pagbibiyagan tayo, idi awan pa'y iti baso. Because God is the God of beauty. Anyan nga nagpintas. Moyo, dadigitay pinarso ni Apo Diyos, digiti tumatayab. There are some birds that has glaring bright color nga blue. Na idumduma, dahil di color da kabsat. May kanan, indigo. The color indigo means harmony. God is a God of harmony. Anya di key number 2,
orderliness, harmony, is next to godliness. The last color, violet. Violet is the color of spirit. God is the giver of the Spirit. Ni Apo Diyos kaya't na to empower you, to empower me. Tapno digidjay nga karina ket agbalin asibibiyag iti panagbiag tayo. He gives the Holy Spirit. So when you will see the rainbow, there are meanings of the colors of the rainbow. Let's review it again. Red tells us that God is love. Orange tells us that God is our great physician. He can make us whole again. Yellow tells us that God gives us true wisdom to understand Him. When we see the green, makita tayo berarti kapsa. We know that God is the originator of life. When we see the blue, God is a God of beauty. And when we see the eye, the indigo, it tells us that God is a God of harmony. When we see the violet, we should thank God that God is the giver of the Spirit. Amuyo kakapsat, adalang iti dududwa nga references iti rainbow, iti Biblia. I went to the Bible and see the Edejeman Index. Doon lang. Ije lang Genesis, the first book, kan ije Revelation, the last book. There are 66 books. The 64 books in between, iti Genesis and Revelation, never mentioned the word rainbow. I like that. Idi nga insil ni Apo Diyos daya tulag na ije Genesis. Pinatalgadan na ije libro iti Apokalipsis with the word rainbow. Masarakan kakabsat ije Apokalipsis 4 versikulo 3 na isurat ket basaen tayo. Ket daydi agtugtugaw kaslalo basping iti maysa a bato nga haspe. Ket maysa a bato a sardio. Ket adda iti maysa a bullalayaw a naglawlaw iti trono nga umasping iti maysang esmeralda. Here is the throne of God. In the beauty han nga na-describean kakabsat ni John the Revelator. Kaslal haspe, kaslala sardio, ket naglawlaw ijay trono na. Maysa nga bullalayaw. Remember this. Ijay Genesis nangaramid ni Apo Diyos iti tulag. Nairaman ka, nairaman na. He sealed dayjay atulag na everlasting covenant babaen ti bulalayaw. No kitain tayo ijay baro nga Jerusalem kapsat. Ijay pagawidan tayo. At dayjay di bulalayaw. God will let us remember. Ipalagip to ni Apo Diyos ket kuna naglagi pa siya mapagtalkanak nga Diyos. Idi anakitulaga kiniunoy na iraman ka itatan makitam nga dayjay tulag ko ket agnanayong. And I would like to say this. Uray kakabsat no lumabas tayo kadagiti adu nga bagbagyo iti biag. Laglagipin tayo itiki number 10. Nga adda iti tulag ni Apo Diyos. Adda dayjay bulalayaw. When you see the rainbow, please remember key number 10. Ni Apo Diyos nakitulag ken ka.
There is no stopping the appearance of a rainbow. And there is no stopping of God's blessings. Tapay, nagkarini Apo Diyos. Ijay Genesis. Uray pa'y ijay Apokalipsis. Tinumpal na. Because God is a faithful God. Anyaman nga inkarina. Tungpalan na. Uray ka di kakabsat. When life is seemingly treating you unfairly, there are that not da iti problema, and I will recommend it to you. Nang nangrunan umay da todo, nang nangrunan aglipasen, rumwara kakabsat sa di naman na ko. We were driving, apang kami di Isabela. Early in the morning, it was raining. Idi nga makadanong kami kakabsat, iti banda na, iti uminga na da kami piladyar tatso idi. The whole part of Northern Luzon, idi covers, data ayan itatay iti Northeast Luzon Mission. Pagamulangan kunana da iti may isa nga kambal ni Darwin. Daddy, stop the car. Apay ko na. Kitain mi Jedaya. There was a big rainbow. Whenever you will see a rainbow, remember, adda iti Diyos nga situtugaw iti trono na. No, adda iti makitam nga bulalayaw, pang-asim laglagipan. Adda iti Diyos as situtugaw iti trono na. Ket iti trono na, napalawlawan iti bulalayaw. Because He had promised, iti panakaisalakan mo, panakaisalakan ko. Dahil iti Diyos nga iayatek, dahil iti Diyos apagserserbya, nga intunno itid na di bulalayaw na. Every time it rains, God is telling me, laglagi po anak ko, adamo problema, addaak dito'y trono, amok dagiti pagkasapulan. Nga po Diyos ay ayaten na ka. Intid na di bulalaya. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami, Ama. Tay ayaten na kami. Agyaman kami, Ama. Takang kanayon nga ipalpalagip mo kada kami into no umay ititudo. Nga ikabil mo di bulalayaw mo kadagiti ulit. Ket into no kitain ni o Diyos deta nga bulalayaw mo. Maipalagip kami, kada kami dayjay nga ayat mo. Uray pay ka o Diyos dagita nga colors dayta nga bulalayaw mo can speak to us tasikati Diyos nga nangaramid dayta. Dawati ko Diyos nga bendisyonam digiti kakabsat. Ipatalged mo kadakwada dayta nga tulak. No adda kadakwada o Diyos di lumalasat kadagiti parikot problema iti panagbiag. Physical man, na sosyalan man, uray pa'y iti na materyalan a problema o Diyos. Ipalagip mo kadakwada dayta nga tulad mo. You have sealed your covenant with us. Kadayta nga bulalayaw mo. Sika nga Diyos nga ngagbalbaliw, nga agay-ayat kada kami. Agyaman kami launay kadaytang ayat mo. Daytoy iting kampagyamanan, itinagan niya po Mesos. Amen. Kinamen. Ni Apo Diyos kakabsat na ginbag. Intuno umay nga lawas manen. Agadal tayo iti sabali manen atulbay. Key number 11. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon kada kayo. Ayayten na kayo na Apo Diyos, ket ayayten na kayo. Hingga na numay nga lawas kabsat, ni Apo Diyos di makianda kada kayo.